Ngaˬ hui program Sonar hpaw leh awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e te leh awˬ hkawˇ yuˬ loꞈ la ve awˬ lawn teˇ geh k'awꞈ henˇ k'ai yaꞈ shaˍ le. Sonar hpaw ve le, awˬ yanˇ teˇ hkui a ciˉ g'a law ve. Ngaˬ hui hpaw teˇ htaˇ chi hk'e tawˆ la tuˬ yoˬ le. Yawˇ ve window le, yawˇ ve หน้าต่าง, Htaiˇ hkawˇ k'o หน้าต่าง k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ te ve le chi teˇ maˬ. Hk'e k'o chi ve chi ngaˬ hui te tehˬ ve kanˉ oˇ ve k'awꞈ hpfuhˆ ve le. Hk'aˬ hk'e tehˬ ve k'o chi kaꞈ hpfuhˆ ve naˉ. Oˇ paˍ maˍ ไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ไดรฟ์ E awˬ hk'aw doˆ a ve laˇ, oˇ hk'e te hpfuhˆ ve naˉ. Chi ve k'o te ponˬ laˬ taˉ, ngaˬ hui te laˬ geh ve naˉ le, ล่าสุด ve te peuˬ taˉ ve kaꞈ teˇ hk'aˇ tawˆ la ve chi ve k'o te laˬ haˆ hpaw ve naˉ le. Ngaˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te ve teˇ maˬ te nyi le. Hk'e leh liꞈ hkawˇ meh kaꞈ teˇ hk'aˇ htawꞈ keu ve naˉ le. Liꞈ hkawˇ meh oˇ paˍ ngaˬ ve nawˬ ve yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ, nawˬ ve yoˬ, nawˬ ve yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi ve location k'oˆ ve chi neˇ hui liꞈ hkawˇ aˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ kaꞈ neˇ hui kanˉ te ve, liꞈ hkawˇ hpawˇ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ kanˉ hk'a te ve chi C Cakewalk Project, kaꞈ teˇ hk'aˇ liꞈ hkawˇ chi ve awˬ meh le kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ ve. Chaw teˇ hk'aˇ g'awˆ tehˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ yawˇ le. Chi ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Teˇ kaꞈ tiˉ loꞈ la ve chi awˬ hkawˇ hpawˇ ve chi kanˉ hpawˇ le, kaꞈ teˇ hk'aˇ g'awˆ tehˬ ve. Ngaˬ hui hk'e k'o chaw teˇ hk'aˇ k'o style le, yawˇ ve liꞈ hkawˇ jazz liꞈ hkawˇ laˇ, pop liꞈ hkawˇ laˇ, mehˆ leh rock hpawˇ ve laˇ, teˇ hui le. Chaw leuˆ a leh teˇ pawˆ tiˉ te hpehꞈ ve naˉ rock nyi le chi hk'e ve. Hk'e ngaˬ normal heuˆ ve le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aw nawˬ k'awꞈ gu g'a ve htaꞈ pa taw, chi hk'e taw taw maˇ hkiˇ loˍ naˉ le. A viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ hpaw guiˇ a nyi hpehꞈ ve le hk'aˬ teˇ maˬ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ a. Ngaˬ normal k'oˆ ve htaꞈ heuˆ ve le. Hk'e te k'o OK. Chi a ciˉ uiˍ chaweh te. Normal a leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˇ maˬ ceh piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hkawˇ hpawˇ ve nyiˇ maˬ le, awˬ hkawˇ hpawˇ ve chi hk'e k'ai ve le. A ma ve naˍ, law shuˍ ve a ciˉ, ngaˬ kaꞈ a dawˇ g'a le, a meh ve tehˆ a tuˬ naˍ. Chi hk'e ve k'o awˬ hkawˇ yaꞈ hk'aˇ chi hk'e g'awˇ te leh, co awˬ kaˍ hpfuhˇ hpfuhˇ lehˬ cheuˇ cheuˇ cawˬ ve chi ve a, MIDI k'oˆ ve naˉ le. MIDI co kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ bvuhꞈ a lawˇ yawˇ le. Hk'e ngaˬ hui awˬ hkawˇ yuˬ loꞈ la ve hpawˇ a k'awˉ henˇ ve pa taw MIDI chi hoˆ baˬ shaˍ le, shiˆ baˬ shaˍ, delete tag k'oˆ ve. Awˬ hkawˇ chi ve kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ meh piˇ hpehꞈ ve naˉ ngaˬ hui le. Oˇ pa maˬ k'o ดนตรี k'oˆ k'o le kaꞈ teˇ hk'aˇ chi, ngaˬ hui Htaiˇ liꞈ ดนตรี chi, ดนตรี hkawˇ naˉ le. Hk'e k'o chi, liꞈ hkawˇ hk'e te kaꞈ hpehꞈ a naˉ. Chi hk'e te ve teˇ htaˇ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e te, hk'aˬ hk'e te yuˬ loꞈ la ve le k'oˆ htaˇ k'o, nyiˇ hk'aˇ hk'e, awˬ lonˉ ma nyiˇ hk'aˇ, awˬ taw te k'o nyiˇ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ cawˬ ve le. คลิกขวา te leh import audio co te kaꞈ hpehꞈ a le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ hk'aˇ ngaˬ a ciˉ teˇ geh k'oˆ daꞈ k'ai gaˇ ve chi teˇ maˬ nyiˇ ve le. Teˇ maˬ nyiˇ ve teˇ htaˇ yawˇ ve window teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve หน้าต่าง teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ chi ve hk'aˬ kaꞈ teh k'o chi kaꞈ leuˆ ve naˉ le. Liꞈ hkawˇ co kaꞈ teh k'o co kaꞈ leuˆ ve, ngaˬ chi teˇ hkui co kaꞈ ve yuˬ a nyi shaˍ le liꞈ hkawˇ. Hk'e k'o chi yawˇ ve le. Yawˇ lehˬ yuˬ, co yuˬ leh co keu a ve naˉ ne. Oˇ gaˇ k'o ดนตรี law le chi ve ngaˬ awˬ hkawˇ maˇ cawˬ caweh ve ดนตรี hkawˇ ceh ve k'o co kaꞈ yuˬ keu ve. Hk'e k'o awˬ hkawˇ ceh ve k'o chi teˇ htaiˇ awˬ yuˬ keu ve hk'e k'ai ve naˉ. Hk'e te suh k'o chi nyi a ve, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ yuˬ a ve chi oˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ ve k'awꞈ hpfuhˆ gaˇ k'o co kaꞈ nyi leh yaꞈ nyi maˍ hpawnˬ law neˉ le. Chi ve k'awꞈ nyi a k'o yaꞈ sheh htaˇ ve tawˆ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ chi ve teˇ maˬ kanˉ te gaˇ k'o chi a nyi a k'o chi ve tawˆ la. Hpaw nyi shaˍ le liꞈ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e te hpaw naˉ. Mvuhˇ hawˬ ehˉ meuˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve suh laˇ yoˬ. Eˬ le, chi hk'e te hpaw ve chi ve awˬ ngaˬ hui remote hk'a shuˍ ve naˉ le, co hpaw ve chi k'awꞈ taˍ ve, hk'e leh chi hoˆ ve le. Chi ve awˬ lonˉ ma lonˉ chi, chi ve ceh hk'a leh dawˇ nawˇ a sheˍ le. Chi hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve chi lehˬ, Hk'a peu-eˬ lehˬ k'oˆ maˍ maˇ k'oˆ maˍ heˆ le. Chi teˇ baˆ chi teˇ baˆ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ ve awˬ lawn oˇ hk'e ve htaꞈ tehˬ ve maˇ heˆ pa taw, yaꞈ hk'aˇ yehˇ k'ai k'o a yehˇ yehˇ tawˇ g'a k'ai ve le. Chi teˇ hui hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e te cawˇ ve chi a yehˇ yehˇ tawˇ g'a k'ai ve, awˬ lonˉ ma awˬ lonˉ ma ceh tawˇ yuˬ leh te k'ai sheˍ le. Maˇ heˆ k'o, awˬ g'aˇ nuˇ la ve naˉ maˇ te gaˇ awˬ lawn ve pehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'o hk'aˬ hk'e te yuˬ loꞈ la ve le k'oˆ k'o, chi k'awꞈ sheˆ baˬ shaˍ le. Sheˆ baˬ ve hk'aˬ hk'e te le k'o, chaꞈ nyiˇ sheˍ leh delete aꞈ nyiˇ a ve ceh yoˬ le. Keyboard awˬ hk'aw delete k'oˆ ve aꞈ nyiˇ a ve. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'o, hk'aˬ hk'e te k'oˆ k'o, file chaꞈ import aꞈ nyiˇ leh audio chaꞈ nyiˇ ve le. Chaꞈ nyiˇ sheˍ leh, hk'aˬ kaꞈ teh k'o chi kaꞈ hpfuhˆ naˉ ne, ngaˬ hui ve liꞈ hkawˇ, maˇ maˇ ngaˬ liꞈ hkawˇ chi k'o kaꞈ teh, kaꞈ teˇ hk'aˇ teh ve le. Kaꞈ teh htaˇ lo nawˉ, yaꞈ sheˆ htaˇ ve chi teˇ maˬ cho loꞈ la-oˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ gaˇ kaꞈ hk'a shuˍ ve le. Chi hk'e te leh, ngaˬ hui chi aꞈ leuˆ aˉ taˆ le. Chi teˇ maˬ loꞈ la ve tehꞈ yawˇ aꞈ shiˍ ce ve naˉ. Chi aꞈ leuˆ a k'o, chi teˇ yawˇ loꞈ la k'o chi teˇ maˬ leuˆ, kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ la ve naˉ le. Chi teˇ kaꞈ maˇ loꞈ la-oˬ. Oˇ hk'e ve audio chi aꞈ te sheˍ leh, lawˉ le, yaꞈ sheˆ htaˇ hk'a shuˍ, chi nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ naˉ. Hk'e k'o, k'awꞈ sheˆ baˬ shaˍ le. Shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'o, laꞈ sha hpawˇ nyiˇ a leh, import audio k'o chi ve aꞈ leuˆ a leh le hk'a shuˍ yoˬ naˉ. Chi hk'e te hk'awꞈ nawˉ cho leuˆ a leh, open te a ve le. Open te k'o cho tawˆ la ve naˉ. Chi teˇ maˬ htaˇ, chi teˇ maˬ k'awꞈ te gaˇ k'o chi teˇ maˬ kaꞈ nyiˇ sheˍ leh, hk'e te a ve yoˬ le. Import audio hk'e te sheˍ leh, nyiˇ leh open chi hk'e te ve le. Chi yuˬ loꞈ la ve awˬ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ le. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ hkawˇ ngaˬ hui aˉ a ve maˇ k'oˆ, awˬ hkawˇ shu te a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui computer hk'aw yehˇ a ve k'awꞈ gu gaˇ k'o, chi teˇ program awˬ hk'aw gu gaˇ k'o hk'aˬ hk'e te yuˬ loꞈ la ve awˬ hk'aˇ awˬ lonˉ ma lonˉ shehˆ hk'aˇ hk'e cawˬ ve le. K'oˆ laˇ peuˬ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi, chi ve aꞈ nyiˇ ve le. Leuˆ g'a ve teˇ htaˇ, cho hpfuhˆ g'a ve teˇ htaˇ g'awˬ leh cho keu ve oˇ hk'e ve naˉ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, file aꞈ loꞈ e leh, import audio chi aꞈ nyiˇ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, laꞈ sha hpawˇ nyiˇ a leh, import audio te ve. Shehˆ hk'aˇ chi ve awˬ lonˉ ma lonˉ chi aꞈ tawˇ g'a sheˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ chi kaꞈ ceh peuˬ a shaˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le.